West Karbi Anglong along Dongkamukam rongsopi adung artu kekang along pini Team Karbi Anglong abutung abitung atum pen prekjam arat chari asong atum aphan BJP asong along nangchepa-okdun. BJP rat chari asong atum pini pen West Karbi Anglong arlo Bitung Rengthama constituency arlo along artu kekang arong along CEM Tuliram Ronghang amethang ahem adunghet alongsi pini mass joining program amei kangnipon. Lapen Ronjit Teron pen mei kachariponsi pini mei along KAAC CEM Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey, MLA Dr. Numal Momin, MLA Bidya Sing Engleng, MLA Dorsing Ronghang atum pen kedanglok EM, MAC do-an atum ta mei along chetongdunlo. Lapen pini ke ongdung BJP asong along klem bangphu bangphi atum sitame mei along chetodunsi mei ardi pidun. Lapen pini laso amei along Nijang Karbi Anglong arlo constituency sirkep pen kaprek kaprek rat chari asong atum sitame methang methang asong pen kache-o pen BJP asong along kachepa-okdun atum bang 260 atum aphan BJP asong Team Karbi Anglong atum pen dengponlo. Mei along MLA, EM, CEM, MP atum pen pini BJP asong along kedun atum aphan kachoro pi pajirponsi ilitum klem rapet nang, dam rapet nang, chesong rapet nang. Anke ilitum kar-i hemprek aputhak alam sitame longvekji pusi CEM pen ningjepon. Halapu MLA Bidya Sing Engleng pen sitame kaprek rat chari asong atum pen sitame lam kethan manghudunde ra ilitum dorapet pen chesongpon rapet nang puta lam jaipon. Lapen kaprek kaprek asong along kechepa-okdun pen thang ale ave puta chethanpon. Dongkamukam pen Robinson Rongpi. Lapen ke আমাৰ মাজত আছে ইষ্ট কাৰ্বি আংলং ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ জিলা কমিটিৰ সম্পাদকসকল আছে, তেখেতসকলকো জনজাতিৰ এই সমিতিৰ ৰংহাং মহোদয় আমাৰ মাজত আছে, তেখেতক সম্বৰ্ধনা জনাবলৈ অনুৰোধ কৰিছোঁ। ইয়াৰ পিছত আছে, অনুৰোধ কৰিছোঁ, ইয়াৰ অনুৰোধ কৰিছোঁ। ইয়াৰ পিছত আছে, আমাৰ মাজত আছে, তেখেতক কাৰ্বি পদক বঁটা জনাবলৈ অনুৰোধ কৰিছোঁ। ইয়াৰ পিছত আছে কাৰ্যসূচী ফাংচন lapen laso atum dothulang, lapen ilitum along dothulang, board lasi neli, aben pupepel. Kara khali dolang, lapen dak Bithung, ladak Yuva Morcha atum lasi papangni anasota. Je kathak ta aphrang aphurkimo alongsi do damnilo. Je Karbi nelitum Team Karbi Anglong atum ke thekthe ta ho. Team Karbi Anglong atum ke Karbi aphan chinghon-e ta ho. Team Karbi Anglong atum ke, council atum ke Karbi Anglong arat atum aphan chinghon-e. Prekap tu pen sap prekap alam si than atum aphan. Lasi neli waida klarsap pen thanji. Prekap tu pen sap prekap 7 ke Sixth Schedule Constitution along dolo. Je separate electoral rolls katiyarji ajakong. Katiyarji aron do. Sita ilitum ka-implement ji kapechun ajakong ave don manglitum. PIL case pilo ilitum. Non Doctor Momin akehai ta alangli ta committee alongsi dolo. Morsing Timung ke chairman lo. ST atum det sita. University a-lecturer pen chenglo. Diphu Government College along professor pen chenglo. Karbi atum advocate pen chenglo, penang advocate kethek kere do committee sengsi aron ateng pen nelitum separate electoral rolls katiyarji PIL case kipi ateng pen, 24 plus kipi ateng pen nelitum Karbi Anglong Autonomous Council klemlo, ningkan hini dolo don bang nelitum. Te latum pulo nang pichunche, ahok neli pulo. Paragraph 2 pen sub paragraph 7 ke katiarji arai do. Sita Article 163 along thanthe don nanglitum. Nanglitum net along nang namata, nanglitum theklongji. Je net along anuttin mobile ke on lo pulo nanglitum theklongji. Hadak tok do. Je dak ke Article 163, Constitution of India, Council of Minister to aid and advise Governor. Hadak maida karsa pen tok lo don nanglitum. Je the Governor appoint Chief Minister and other minister. Mane Governor aphan hukum ke nelitum pi-un-e. Karbi Anglong Autonomous Council le pi-un-e. Hukum kepi-un ke Chief Minister lapen Council of Minister atum si piji. Lason klem mo. Lasi Assam government hukum pipe. Je Article 244A le 1986 pen ilitum chesonglo. Bharat kachari aron along ketok dak ke dolo. Apran kedam nang atum dolo. Sita ilitum kachehang nangji ke arai do. Si kachepiji ajakong ke ave. Hadak ke ilitum Cabinet decision enji. Cabinet decision ateng pen President of India assent piji. President of India assent pidet aphi Speaker abang hadak business of list pu along thap pon nangji. Parliament along debate lang, debated pen aphi two-third majority lo pulote Article 244 implement po. La-an jot ta kali lang, Rajya Sabha ta ilitum pass nanglang. Laso apotsi Article 244A ilitum longji. Non le Article 380 police de. Ladak atum mane UT pidet. Lapen ke talak talak pu. Laso aron amen ta larphak pavedet. Lahai ke Parliament along kepass a-act lo. Lasi neli hala kethek kere kachekrong APHLC a-leader atum achiningri abang ke lapu ino. Nanglitum arong arong dam pen rat aphan thantap nangne. Article 163 alam ta thantha. Article 163 alam ta thantha. Council of Minister, Chief Minister advice kipi atengsi Governor klemji. Karbi Anglong Autonomous Council kali. Karbi Anglong Autonomous Council kelong ke 1951. Hadak kechocheng malo chairman ke C.S. Bose, Chomang amonit. Halasi chairman lo, DC ta DC, Deputy Commissioner. Lapen ke Deputy Speaker, chairman ke maloma, Jonadhan Pathak, bang akhai lo, la parok lo. Lapen paragraph 2 pen sub paragraph along tokte, je bang akhai aphan voter list pen ingthan-et nangji puke. Paragraph 2 pen sub paragraph 7 along tokte, bang akhai aphan dak voter list along pen ingthan-et nangji puke. Lasi lahai ke kethan dap don nanglitum. Achobai alam. Lasi 1986 a-movement ason ilitum klem nangne don nanglitum. Lasi lason kethan dap kethan phro atum aphan ke nangtum rong tame jok ta arjudun nangne, thandun nangne don nanglitum. Ilitum Karbi atum phonglo. Ilitum Karbi atum nangtum adatha Hemprek amen pen pini peran kithi kejang atum dolo. ASDC punon, CASCOM punon, JACAS Rahul Sedar pen chenglo, Charchim along adai kavepin atum bang phlikep ra isi arnam plangdetlo don. Halatum aphan apran ke-en pen chenglo, Karbi pen Kuki aron kedo ahot Karbi atum kithi, Karbi pen Dimasa aron dolo halaso kithi, Karbi pen Rengma Naga halaso dolo aron kithi atum aphan pini Congress a-government aningkan krepho charilo. Pini ASDC a-government aningkan krepho dolo. Sita hala apran kedam atum aphan council pen rap nangji pupe. Team Karbi Anglong ahin pen anuttin aphan lakh pho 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 akejoi pen si ilitum pilo don nanglitum.